Kardom, la ningno ketartan amonit helo. Lison Rongphar aphan FIR kipi abang lo. Amen lake Solomon Teron. Seta neli abangke arong amen chinine, lasi kachini atum do pulote la comments along than tha. Lasi kipudamji pu abangke lapulo je. Alang party kachepathe, BJP party kachepathe pu pen ajok methang Karbi longri, longle phelang cheraikom nangji pu kachesong atum aphan lapuson jer kepabeng pulote lake Karbi akhei ahotur lo pusi itum jong nangkokpo. Lapen laso amonit aphan itum sotak pen ingsaipon nangpo. Athe non akehai Lison Rongphar abangke longle phelang jok nangji pu ajoine kachesong mati. Laso ajoine si alangli abangke FIR ipi mati. Lata alang, lata keche kebe atum along kachelangdunsi FIR kipidam. Pulote la neli kematha ateng ma kadokave munthi tha, BJP along kedo atum, a-Karbi atum, BJP IT cell atum, alanglitum BJP dunjuilo pute lake keche kebe akam si klempipo lake. Matha koinoi. Labangso ajoine si la Lison Rongphar aphan ta inut banghini BJP IT cell atum Facebook along toklo, lahai ke drama keklem chot, kacheparjan tap chot pusi alangtum pen ningje thurong. Tangte longle phelang cheraikom nangji pu abangke nangtum BJP atum ningje non te. Keche kebe atum ha longle pi longle pi ke nangtum BJP atum ningje rong non te. Nangtum kopi nang methang ningje thekthe, hala keklem atum ha pati kukung rong lo. Lasi mo nangtum ta non lang, nangtum kehai a party BJP dover jong. Mo nangtum halaso nangtum mo party kerem. Nangtum remdet aphi mo nangtum ha nangkangsaiji ho ke nangtum ha CM EM nangram thekthe. Hala la nangtum chematha non. Lasi khei aphan keklemji pu aning kehang atum aphan nangtum pati kukdunde ta si kenai. Non labangso amonit ta lapu thalo, BJP along keklem kedokok ajoine si non la keche kebe atum along la Lison Rongphar aphan FIR kipi ahut kacherapdun keklemdun abang lo lata. Amen lake Solomon Teron pusi dak theklonglo. Lasi nangtum ta ning chelar melo, BJP IT cell klem abang atum, nangtum la 100, 1000, 2000 ajoine pen masi mo nangtum Karbi akhei ahotur cheman long, chemanri. Nangtum non ke ingnek ang tahai, non ke nanglitum nangning hang aling tahai. Seta mo apor nangle nangtum aphan. Mo halaso apor nangle ho nangtum chepajok un-edetji. Nanglitum lahai adai che-enri nangtum. Nangtum akhei aphan kachesong lo nangtum non de kopilo nangtum la khei aphan kachesong atum aphan nangtum kipu dura dai kente. Party kachari atum, BJP party kachari atum jongsi mesen puson te khei chesong jokloji le. Longle phelang cheraikom nang chesong jokloji le. Tita na BJP party atum nangtum power kedo atum klemkle ajoine, klem moin pu nangketoi si nangtum karjuje bese orta la khei longle phelang jok nangji pu atum hase jer kebeng. Lake nangtum chematha noi, nangtum nangphrang nanghong dinglo. Dei. Lasi kadokave labangso video kelang atum an same laso comments along labangso amonit, Solomon Teron pu labangso amonit konat asor ma nangtum comments along pachini tha pusi chiningrilo. Kardom.